Ganhingte in kha a nei diam? Thuhilhsia lian 3 a neu 21. Thuhilhsia lian 3 a neu 21na tungtawnin ah ganhingte in kha nei tawh kibang maw? Tua hi ciah kha a nei uh hiam cih dotna ahi hi. Hih Thuhilhsia lian 3 a neu 21 i tel zawk nadingin ah a neu 18 pan hong simto ding hi. Tua tengah Thuhilhsia Solomon in ah bang ci hiam cih leh, keimah in ka lungsim sungah mihing tate omdan tawh kisai-in amaute ganhingte tawh a kibat lam uh a muh nadingun Pasian in amaute a ze-et hi ka ci hi. Bang hang hiam cih leh mihing tate tungah a piang peuhmah ganhingte tungah zong a piang hi. Amaute tungah thupiang khat om a, khat si-in a dang khat zong a si hi. Ganhing si-in ah mihing zong si a ci ahi hi. En in, amaute khempeuh in nuntakna hu khat bek nei uh a, mihing in ganhing sangin a thupi zaw tuan kei hi. A vekpi un mun khatah a pai uh hi. A vekpi un leivui pan hi uh a, a vekpi mah un leivui ah a ciah kik uh hi. A tung lamah mihing tate kha kahto in, lei sungah ganhingte kha a tuahsukna kua in thei ahi hiam? Ganhing le mihing hong enkhawm hi a, a huam in ah Solomon in ah ni i nuai-ah a cihcih zah khatin, ni i nuai-ah hih leitung i paizia, tua a i cih etna tungtawna hong gen ahi hi. Khuadak in ah mite zong si, ganhingte zong si, mite zong huih dik, ganhing in zong huih dik, bang hiam a kilamdanna ci a hong gen ahi hi. Tua hi in ah Pasian in amaute a ze-et hi ka ci hi ci. Ganhingte tawh kilamdanna om khol lo hi napi mihingte pen kiphasak se, a ze-etna khat ahi tam zong a ci ahi tam thei khang. Hi tengah en gen suksuk in ah, a nih un si tuak uh hi, a nih un bei tuak mate. Amau hun tuak om, tua khit ciangin ah a tawpna ah mihing kha ahih leh kahto in ci, ganhingte kha ahih leh tuaksuk hi ci. Tua leh ganhingte in kha a nei hiam? Solomon in bel mihingte in kha a neih lam, hih teng lianah bel ganhing tawh hong citeh kaka thugen hi in, ahi hang a banah en to lehang, a lian 9na hi zongin, a lian 10, a lian 12, 11, 12te en to lehang, mihingte pen kha nei hang a, hih leitung ciang bek hi lo in ah, leitung gal khat a kah ding, ni khat ni ciang Pasian in ah thu hong khen dingte i hihna le tawntung sung a lut dingte i hihnate hong gen hi. Ahi zong khatvei bek ganhingte in thu kikhen ding hi. Ganhingte, amau i sepna danin, ahih kei leh amau muhna dan, amau gamtat dan, tua dan, tua dan a thu kikhen ding cih dante peuhmah khatvei zong om lo hi. In tua banga thu a gengenna ah, dena i gen mah bang ni nuai-ah ciannate, aman a muhna ciang tawh i ci gen toto hi lel a, ganhing le mihing a si tuak hi, hu sang tuak hi, leinuai a pai tuak hi, leivui a kibawl, leivui a ciah kik tuak hi ci a, a muhdan hong gen ahi hi. Ahi zong dena i gen mah bang tua bang a cihte, mihing le kha, ganhing kibang lian hi, a nih un kha nei tuak hi hong ci hi lo hi. Mihingte in kha nei hi, thukhenna thawh ding hi. Ganhingte hi leh a tuam hi, thukhenna ci bang om lo a, ganhingte kha a ci a koici hi ding hiam hi tengah. Lai Siangtho Piancil a lian 2na en lehang tua tengah bang kimu thei hiam cih leh, Piancil a lian 2na ah Pasian in ah mihing bawl, tua ciangin ah ganhing zong bawl hi. Mihing in zong nuntakna nei, ganhing in zong nuntakna nei, nungta tuak hi. Ahi zong mihing ahih leh Pasian ama lim le mel sun a bawl ci tektek a, ganhingte tua bangah ama lim le mel sun cih bang om lo hi. Ama lim le mel sun a a bawl mite, a hu a muap mite a tuam pian hi a, ahi zongin ah ganhingte hu muam ngiat cih bang, ama lim le mel sun a bawl cih bang om lo hi. Tua ahih manin mihingte pen Pasian tawh i kibatna tampi tak om a, gentehna in ah, lunggulhna, utna, utlohna ahi zongin ah, tua ciangin ah emotion tuamtuam ahi zongin, will tuamtuam ahi zongin ci ni, tua dan tuamtuam zong i nei a, ganhingte neih loh thu tampi tak i nei hi. Ganhingte mihing zah in thu ngaihsun thei lo a, ahi zong mihingte thu ngaihsun thei ci-in ah tampi tak kilamdanna om a, a diakin Thuciam Thak sung bangah bel kilang to semsem mahmah hi. In, Ahi zongin ah, den a i gen mah bangin, ganhingte in hu nei, nuntakna nei hi napi, a leitung a nuntak nading uh a hu nei ciang bek hi a, den a i gen mah bangin Pasian in ah a hu muam cih bang om ngei lo hi. Pasian pen kha hi in ah, kha in ah a hu hong mop ciang a, eite in ah kha a nei i hi a, ganhingte ahih leh Pasian in bawl in ah a nak ding, a nungta ding a a bawl ciang bek mah hi a, amaute ahih leh hih i hu ding, hih i nakna, thu khat pan i hinna maw, i hinna a bei ciang amau a bei ahi hi. Lei ah a ciah uh hi a, hong thokik ding hi nawn lo hi. Mihingte i hih leh hih i hinna banah i kha i nei a, ganhingte tawh i kibat lohna ahi hi. Tua i kha pen a si thei lo hi a, ni khat ni teh hih i pumpi tawh kigawm kik ding a, van kah ding ahihnate zong Lai Siangtho in ah hong hilh hi. Tua hi in dotna pai kik lehang, ganhingte in ah kha nei hiam? Ganhingte in kha nei lo hi. Ahi zong nuntakna ci a, hih hu dik a nungta nuntakna khat bel nei uh hi ci. Lai Siangtho tungtawn le i kim i pam i etna tungtawn in ah i mu thei hi. Mihingte tawh a kibatna tampi tak om a, lei a, lei pan a kibawl lei a ciah kik ding mah hi a, tua lamah kibang mahmah. Ahi zongin ah ganhingte Pasian tunglam pan a bawlna hoh ci ding hiam, humuapna ganhingte in ngah lo hi, ci-in ah hih dotna tua dan a dawng hi. Topa'n i tan ciat ding hong hisak ta hen.